Muzamani Richard Macheke u velekiwe etikweni ra Kanyabani eka Xigalo hi ti 6 ta March 1957. U hundzile emisaveni hi ti 1 March 2006. U kulerile etikweni ra Kanyabani, laha a nga sungula kona tidyondzo ta yena ta xikolo loko a nga se rhurhela eka Makhasa. Mzamani i n'wana wa Rikotse eka Gija Elias Macheke na N'wakhuzwayo Sithole. U kurile a ri n'wana loyi a rhandza swa vuyimbeleri na ku tlanga bolo ya milenge. Nyiko ya yena ya vuyimbeleri yi sungurile ku vonakala swinene hi malembe ya vo 80s. Eka swa vunanga u sungurile bendi yakwe leyi nga vitaniwa Richard Macheke na Makhasa Sisters, laha a yimbelela na nghamu yakwe yo sungula Catherine Macheke na maxaka lava a va kumeka eka Makhasa na le ka Nyavani. Vito ra Giya Nyavani u ri tirhisile ku xaxameta ti-album ta yena hinkwato, laha a hlonipha kokwani wakwe Nyavani. Endzhaku ka loko a ta va kumile ntirho eJoni, u kotile ku humesa album yakwe yo sungula hi lembe ra 1988 leyi a yi vitaniwa Giya Nyavani number 1. Muzamani u hundzile emisaveni a ri na ti-album ta 13. Leyi yo hetelela a yi vitaniwa Va Burisile Vakokwani Giya Nyavani number 13 hi lembe ra 2005. Eka lembe ra 1998 u humesile album ya yena ya vutsevu leyi nga duma swinene hi risimu ra Papa Boy. Eka vo tala risimu leri ri vhetile ri hundzuka vito ra yena, laha a va n'wi vitana Papa Boy. U winile masagwadi ya vuyimbeleri lawa ya landzelaka. Hi lembe ra 2000 u winile sagwadi ra Second Best Male Artist hi album ya Giya Nyavani number 8 leyi a yi vitaniwa Maja Tshamile eka ti-awards ta Munghana Lonene FM. Hi lembe ra 2001 u winile sagwadi ra Best Xitsonga Music eka ti-Summer 8 hi album ya Giya Nyavani number 9 leyi a yi vitaniwa Xandla Famba Xandla Vuya. Hi lembe ra 2004 risimu ra Papa Boy ri kumile xiyimo xa vunharhu eka xiyenge xa Xitsonga Song of the Decade eka ti-award ta Munghana Lonene FM. Mzamani u kile a nga humesa nghoma leyi a yi tlakusa xitichi ni vaseketeri hi nkarhi lowu a xa ha vitaniwa Radio Tsonga hi nghoma leyi a yi thyiwile vito ra Makhiya ya Xitsonga. Risimu leri a ri khutaziwa na ku promotiwa swinene na hi mintlawa leyi a yi seketela xitichi xa Radio Tsonga. I nghoma leyi a yi khuzela vahaxi na vaseketeri va xitichi vo tanihi Peluka Mtombeni, jaha ra 15 wa malembe na van'wani vo tala. Richard Macheke a ri mutlangi wa katara, lead guitar wa xiyimo xa le henhla. Gagalo yi nga se yi teka nkandziyiso wa yena yi nyika vana va xikolo leswaku va dyondza swo karhi eka machayelo ya yena ya katara. Vana xikan'we na mudyondzisi a swi va tikela swinene ku encenyeta machayelo ya yena ya katara. Eka vayimbeleri-kuloni va tirhisanile swinene na vayimbeleri vo fana na Simon Maluleke, TR Hlungwani, Peter Hlungwani, Dan Shirinda, Themba Chauke na van'wani vo tala. Tin'wani ta tinghoma ta yena ta ndhuma hi leti landzelaka: Khomisa Sweswo, Papa Boy, Imzamani, Ezozweni, Tatana U Vurile, Wena Malume, Biyelela, Madya Tshamile. Hina tanihi Munghana Lonene FM ha yi vona ndzhaka leyi u nga yi siya hi ku xixima hi Posthumous Award.